L'inexsufflateur mécanique, en 1 minute, allez. L'inexsufflateur mécanique, autrement appelé Cough Assist, est un dispositif médical permettant d'optimiser la force de tout. En effet, vous allez assister la phase inspiratoire par une pression positive et la phase expiratoire par une pression négative ou une dépression de votre patient présentant une faiblesse musculaire et un encombrement bronchique. L'inexsufflateur mécanique est notamment recommandé dans la prise en charge des patients neuromusculaires présentant un débit expiratoire de pointe à l'atout inférieur à 270 litres minute. Attention, la participation du patient est fortement recommandée. L'adjonction des pressions manuelles sur la phase expiratoire est tout à fait compatible. Quelques limites comme sur les patients SLA avec une atteinte bulbaire et les patients ayant un débit expiratoire de pointe supérieur à 300 litres minute. L'effet est clairement contre-productif.